ka ɣɛn acɔl Ɣɔŋ Wuɔl. Ɣɛn cï bɛ̈n tën Jiɛ̈ŋda yaköl, buk bɛ̈n ŋɔt bï rou keek. Yɛn, bä jam dië gɔl, ɣɛn bï ciɛth thïn tawali. Wok anɔŋ mɛnhkäda, Jur Col. Jur Col acï kɛɛc thïn, ku jɔl lueel ke cï Muɔnyjäŋ la ke cï ket, ke cï wɔ ket. Ku ke ket wok acï lueel la wok, la wok acïn pur, ku wok acïn pal, ku wok acïn tɔŋ. Ala yen, Muɔnyjäŋ lɛn bï jal thïn bɛ̈n ke pur, ku jal a tɔŋ lɛn bï ka cï nyaai. Bï jal lɔ̈k tïŋ, na ye ka jal lɔ̈k pur weŋden kën tuŋ weŋ, yen ke jal lɔ̈k pur, ka bï lɔ̈k a pur tuŋ weŋ. Ku na ye ke weŋden yath cï kek nɔ̈k, ke bïk jal a cuet ke biöök, bïk a kac ke biöök. Ke ɣɛn acie wak në ŋan cie kaŋ luɔi jobu yaköl, lakin awiëc ba luɔi jobu tën ke yaköl, anɔŋ long time, lakin awiëc ba luɔi jobu yaköl tën ke. Awiëc ba luɔi respond yaköl. Acan en bï ŋic, ku acie kërac. Acan bï ŋic na de yen, wok Muɔnyjäŋ wok aa thɔt pur, ku wok anɔŋ tɔŋ, ku wok anɔŋ paal. Ke yen acï Jur Col acï lueel, aba kï tën wek e lueel. Ɛn Jur Col, ɛn cï wël bɛ ya Jur Col dɛɛt cï nhom baai, ba nhom cïn baai kada. Wundan ma jöŋ awar ku me jaŋ biar. Wundan ma jöŋ awar ku me jaŋ biar. Ɛn arap col pur ku rap dɛɛt cɔl ben der. Kuɛm jal com bï kɔc alɛl, ŋuc bɛ̈n ril pan alɛl, kuɛm arɛl thïn ku tɔŋ aya thɔt kek pur. Wundan na guɛm kek baai bï kɔc, yïn bï lɔk pur tuŋdun weŋ bɛ nyaŋ week. Baai ë jal mat ë bak, cï ɛn ya jal wathɛɛr ɛn muk alony pan Muɔnyjäŋ. Jal luɔi tɛm tïc, na yak päl thïn ke nyaai, yak päl thïn ke nyaai, ɛn jal ke pur diɛn dɛ̈t ya, bäk lɔk a pur walec Muɔnyjäŋ kä. Bäk lɔk a pur walec Muɔnyjäŋ kä. Aŋuɔt bäk jal deet, aköl ë wek ke miaakdun nɔ̈k, aköl ë wek ke muɔɔrdun yan nɔ̈k. Aŋuɔt bäk cuɛt ke biöök, ɛn jal ke tɔŋ cin kä. Ɛn jal ke tɔŋ cin kä, cï alat kën abuɔŋa. Abuɔŋa kek aa ke war cin ɣöö wathɛɛr. Ya ke wun na ŋöŋ dït, mali ciɛɛc, ɛn cïn kë dɛ̈t bɛ̈n lueel. Ke yen yïn nyan ka Jur Col, ku yïn wämäth Jur Col, ɛn acie ciɛɛc. Ë kët cïn wok kët, yïn bɛ nyuɔ̈th yïn ya ku la dɛ wok Muɔnyjäŋ wok wa thɔt. Ba jal nyuɔ̈th yïn. Ke wiëc ba jal bɛ̈ɛ̈r tënë yïn ya ku yïn nyan cɔl Jur Col. Wok wa thɔt pur, ku wa thɔt paal, ku wa thɔt tɔŋ. Anɔŋ raan cɔl Bɔŋ Lek, wathɛɛr Bɔŋ Lek, anɔŋ tiŋden cɔl Anyaŋ, sorry, anɔŋ tiŋden cɔl Anɔk. Anɔk ë tiŋ raan cɔl Bɔŋ Lek, ku Anɔk ë tiŋ cï Bɔŋ Lek, ayï kök pɛɛi tëmën de cï col muɔny, kën kök tiŋden cɔl Anyaŋ. Ka tïŋ. Ke ke wathɛɛr, Bɔŋ Lek yen ë cï ŋɔk, ë laŋ. Na le tik tïŋ, tiŋden cɔl Anyaŋ ke lueel diäär very smart. Go Anyaŋ jal lɛ̈k en yïn Bɔŋ Lek, go kï wɔ cï ŋɔk kë buk looi. Wok abï jal thïn na la thii cï ɣɔk jal ala bɛ̈i. Ye ɣɔk yath lɔ̈k bï kek abiɔ̈k ku jɔl kek adhuk. Ke yen wathɛɛr war tök, war thok tök. Ke yen të len bɛ̈n täŋ akɔ̈l ë wok Muɔnyjäŋ, wɔ cïn këdɛ̈t luel ke thaa wat tɛt nin ya, ë luel ke nhiak nhiak thaa ku akɔ̈l ciɛlic ku täŋ akɔ̈l. Ke yen të jɔl wok jal alony në baden ku jɔl wek ajɔl bɛ̈ɛ̈i bï ke bɛ̈n dɛɛk. Ka nɔk tiŋ Bɔŋ Lek ke jɔl wath thok, bï la nyuc wath thok, bï la nyuc të wëri pïïr thïn, bï la nyuc wïïr të pek pïïr tɛ̈n. Ku jɔl lɛ̈k muɔny de la ɛn bï ya lɔ. Ku la nyuc pïïr wïc, na nɛŋ abiök len bɛ̈n ke ɣɔ̈k la baden ka ba lɛ̈k en. La bär lɔ̈k akɔ̈u. Ken jal a nyuc wïïr, na jal nyuc wïïr, ku la abiök bɛ̈n ë baden ke pïu, acan bï pïu, bï ɣɔ̈k bï ke bɛ̈ɛ̈i, bï bɛ̈n dek pïu. Aka jal a nyuc wïïr. Na la abiök bɛ̈n, ke la abiök ë bär man dhil bä lɔ̈k akɔ̈u. Na la raan, la ke le lɔ̈k akɔ̈u, ke le ku dɔm riɛl. Ku loi duɔt, ku luel wei, wei, ka ca lom, ka ca lom. Ku bä Bɔŋ Lek muɔnyde ke yɔ̈ɔ̈mden, ku bï ku cï ke kɔ̈k ke pec ku nyɛɛi keek. Bï ke ke weŋ dït thäi, en jɔl ke pec bën ku nyɛɛi ke. Na cï weŋ thäi ja nyaai bën, ka Ariath Makuei kïn, Ariath Makuei. Ye raan rɛ̈ɛ̈r ke Nhialic. Na ŋö Muɔnyjäŋ ku wok ke yï löŋ Ariath Makuei, ku ka cïk luɔi pol, ku tɛk dɛ̈t ëmënë, wun Ariath Makuei wën ken naŋ alaka ke wok ke Nhialic, wun ka kua ye yath ke Nhialic, ku bï ka kua tɛ̈n ke Muɔnyjäŋ kan acie ke Muɔnyjäŋ arëët nhom. Ke yen wok jäŋ aa pec bën a jɔl adöŋ, wok Ariath Makuei, gɔl Ariath Makuei. Ka Ariath Makuei arɛ̈ɛ̈r ka cɔl nyan kënë. Go Col jal lɛ̈k en, yïn Ariääk, ɣɔ̈k jaŋkï aa peec ëbɛ̈n, yï jal döŋ akuïn ɣöt. Ke ɛn mïthiin cïn kë lɛ̈k bɛ looi tënë, ku Acol aa duany. Alaŋ ɛn yäth ɛn bɛ̈n apiëë wïïr, acan bï ɣäkku bïk naŋ tɛ̈ puɔth kek. Go Ariääth go lɛ̈k kë cï rot looi Acol, go lɛ̈k kë cï rot looi, ya la ɛn piëëk awïïr ke cï rot lëu. Jɔl Ariääth Makuëi jɔl, ku cïn ka Acol nyaŋ kënë jɔl ku le piëëk wïïr. Naŋ jɔl Acol apiëëk wïïr, ke wär cï jal raak, acï jal niɛŋ agɔ̈r juäc, jɔl Ariääth Makuëi jɔl wɛŋde tɛ̈m, jɔl yäth lɔŋ tui ëbën. Ku jɔl Maŋär, jɔl döŋ ku tïc ke mac. En Maŋär dït pär ya bï tuɛny piöl nhial aka piŋ kënë, na cï mär tiɛɛr ke kɔc kat apɛi. Acï jal döŋ ke mac. Ku jɔl Bɔ̈ŋ Lek, jɔl lɔ̈k tiit ë la Ariääth ŋuɔt ë bɛ̈n, ku Ariääth weŋ tɛ̈m thɛɛr ke yäth ë ke lɔŋ tui. Na jɔl ayï naan cɔl Jur Col, ke cï jal ku cäŋ ke Lual Pagɛu. Ku jɔl a Lual Patɛk, acï yök, en ye ke cak a cɔl Lual Thät, acï jal a yök. Ke raan rel kɔ̈u, kek aa thɔ̈t ë tɔɔŋ, ku ka thɔ̈t ë puur, ku ka thɔ̈t ë paal wën ë ka lueel, ala wek muɔnyjiɛɛŋ, ala wek abï weŋ abäk la ka kac welic. Arilic bï weŋ kac welic, wa nɔŋ tɔɔŋ, wa nɔŋ kɔc kuan thɔ̈t, wa nɔŋ Lual Pagɛu, ku Lual Patɛk atɔ̈ thïn. Ariääth Makuëi jal ku jɔl wek yäth tïu le Lual Patɛk yök ke thɔ̈t tɔɔŋ, go jal lɛ̈k en, ɛn ayuc ba ɣɔ̈k cï ba ke mac agör kɔ̈u tɛ̈n, këdäŋ rel nhom. Go lueel rel yïn kënë ɣɔc. Ariääth Makuëi nya lek bɛ̈ɛ̈i bï ke liac, ku jɔl yiëk Lual Patɛk bï en ke piny ɣɔɔc, ku jɔl ɣɔ̈k yäth alɔŋ tui. Ku jɔl Bɔ̈ŋ Lek jɔl jal lɔ̈k lɔ, lak awïc bï wun Ariääth bï jal lɔ, bï jal apiɛc bï riɛl wutwic. Ku yok weŋ yï tɛ̈m thɛɛr, ku jɔl kɔɔr jɔl bɛ̈n bï en ke Maŋär en jɔl win, ka la na win, jɔl jat nhial tawali. En Maŋär en nhial mïthiin en kën tuɛny kan, tën Pariath, Maŋärden, ka luel ke Maŋärden. Ke en yïn naan cɔl Jur Col, aca luɔi jɔu ya köl tën yïn wok muɔnyjäŋ. Wa thɔ̈t ë tɔɔŋ. Käŋ ë ke rou, ee tik, ee raan riëny thii, en ë thun nya, ku yen anhiar nya pɛɛi, ye wïc diët wïc nya, acan ku bï ya jam ke nya bï niaŋ të gɔ̈ɔ̈r en nya, ke nya en aril nhom nya yï jai en. Na cï nya jal jai en, go jal athun ku nya ye ya dhɔm. Yan kuan ɣɔn thɛɛr cï muɔnyjiɛɛŋ cï ke la thïn. Bï ke jak rac ke jal ke jal tɔ̈ baai, bï ke na yök jɔŋ rac, yen jal a nak weŋ dït cuai ku luel ke weŋ jɔŋ rac. Ke yen nya ye ya dhɔm, ë ye dɔm bï rɛ̈n mɛc bï ya mac alɔŋ tui, ku ke tïŋ wën tui. Ke jɔl bɛ̈n. Ku jɔl kɔc, të wën cï nya cï yath dɔm, ke yï la piɛɛr mac alɔŋ tui, kɔc aa thar käk yath. Go bɛ̈n en wën tui, ku bï ku mɔɔk ɣöt kalä. Mɔɔk ɣöt ya ku luɛk ke cï yath dɔm, ku acïn yath nɛ̈k ke en. Të wën cï yath dɔm. Të wën cï yath dɔm, ku jɔl la ke wïc bï mac rɛɛt yic. La ke wïc bï rɔt yak, go lueel, wat eŋö cï bɛ̈n yen ëtɛ̈n wën kënë en de cït cïn guɔ̈p yath. Go lueel ke cï yath dhɔm ënë, ke wïc ku tɛkdɛ, wïc bï jal jɔɔk, na tɛkdɛ, wïc na tɛkdɛ, ke jɔl jɔɔk, bï jal lɔ nya guɔ̈p. Ke yen awïc tërik awën ler en bï nya lɔ gɔt ëtui. Jɔl lɔ ku jɔl, ku ye dït en jɔt cök. Ku lueel, an ma yɔrou, an ma yɔrou, ba dim jiɛt, rop lual a dim jiɛt, a rop gïr pïï, rop gïr pïï, rop pan kon yï. Ku jɔl ka lek thïn, ka lek mɛc, ye mac en dɔm en kɔ̈u. Aye, en bï wa muth miɛn ke gïr pïï, ke gïr pïï, bï rɔt lɛ̈k wïïr tup. Acï la dep, can nya wën yath en cɛ dɔm, ku en cïn yath cɛ dɔm, wïc bï nya dɔm ë riɛl. Lak wïc bï nya rum ë riɛl. Bï rɔt tuɔɔk wïïr, ka yï nyop ëbën bën, na le bɛ̈n bei. Ba bei dɛl acï nyuaar tënë yen ëbën bën bën, ku ye yïn thiin cïn man këdäŋ man rɔn thiin de puɔc dhiëët. En jal kɔc ë gɛ̈t ke en kalä, go jal thiëc, na yïn man ma ŋö bï nɔn nɔ̈k? Yïn, thabur wek kackuɔ, thabur apath, awïc yïn ka nya. Kuɛny nyandun wïc piändu, loi thabur. Ye buɔth amääth, puɔth amääth, puɔth man bï Nhialic kony ŋuɔt bï këdu gam yom la yam, të cï Nhialic ye gam, lë ke bï ya tiɛŋdu ke ba yök. Lakin të loi yïn istijal ke yen kan ke cïn anyop mïn thiin jal ëbɛ̈n bï ke cï dep ëbën, aka cïn mïn ke cï kɛ̈ɛ̈c bï ye guɔ̈p. Wala nɛŋ nyan bï ëbɛ̈n gam, ku nyan wën kan cï kële jal atëëk tɛ̈n ku le jal. Kɛ̈tï, atök. Kënë kek diäk. Aa diäär muɔc aa kek määth. Diäär muɔc aa määth, ku diäär muɔc aa jäl bïk la ɣɔ̈ŋ, bïk la ŋer pïth. Bïk la ŋer këdäŋ, bïk la ŋer noon ɣɔ̈ŋ, na lek la, ke jɔl köör yök. Köör acï lɛc cam mɛnhkäi, köör acï kuɛth, acï kuɛth ëbën, bën, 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 ke riɛm en cï jal raath ethok, ku jɔl tɔc bï nin. Na jɔl tɔc bï nin, ke tïŋ miacde, raan ke tïŋ miacde, ke raan tök jɔl lɛc gut nɔm, jɔl koor gut nɔm piny, ke tɔc piny ke nin. Go le tiŋ miac jël ë bäär rou riŋ tɛ̈n, wa cï läŋdït cït akɔn ke cuk kuany tɛ̈n, en kïn ke yï thou. Bäär buk bɛ̈n yaŋ. Go tiŋ miac de jal riŋ ke pal de cin. Ku jɔl ka bɛ̈n, ku jɔl en ku tiŋ miac de, go le en kïn. Go le jɔl ku këda yaŋ, buk jal a ɣany mɛɛc. Go le ye. Ale buk ɣany mɛɛc tënɛn. Buk jal a ɣany mɛɛc tënɛn, të ye yï dut ariŋ yuai ke riek ke nyin guar, guar töny yï cïr ke cït thɔn weŋ aliöör. A wun paande, wun paande rot jal tem baai path, can ku bɛ̈n baai, të këdhie na thär kɔc thär tik. Ke wun paande ke tem taŋ akɔl bɛ̈n muth baai, en ke cï jal lueel ku tik kënë guɔ bɛ̈ɛ̈l. Ala buk la cap tënou, ku jɔl a yï dut ariŋ yuai bɛ̈n bɛ̈n abaden ke nyin guar, guar töny yï tëmën kɔc, tëmën weŋ aliöör. Ka tïŋ. Ku jɔl ka la thïn, aka jak wën ka ya, aka jak köör wën ka jak ka them, ka jak ka yaŋ ka läŋ. Köör päŋ nhial mɛn kɔc bï kɔc kat wee, ke län pïïr, ke län pïïr, ke bï kɔc puɔ̈k ŋɛk acï riŋ lɔŋ rɔt, ku riŋ ŋɛk rɔt wën ë raan ram ka ŋɛk. Ka tïŋ. Ë tök. Dɛ̈t, anɔŋ läŋdït, pan Atɔŋ awan anɛi këdït cɔl Agɔk. Agɔŋ dït rɛɛc, Agɔŋ dït jɔl awum piɔ̈u. Yam pan Atɔŋ awan anɛi. My best friend. Yen, acï la thïn bɛ̈n ke ɣɔ̈ŋ dït, yök ke cï Nhialic cak bën. Ë le thïn ku le lui control. Biɛn ke këdhie cɔl Akurbiöŋ, Akurbiöŋ acï lɛn ye la wuut ëbën bën ku le kuöt piny. Na luɔny ajɔl paany nhiäk acan bïk la, la ka la ke cam ka, ke yök käŋ ka liu. Na la jal kuɛth, ke jɔl jɔl, ku jɔl bɛ̈n ëmääth, ku jɔl ke wuöt be, na cï ke jal wuöt be, ke jɔl cam. Ke yen aye kɔn läŋ jɔ bïk tuc tuc, go lueel, ye këdäŋ cï ke jal tuak, na le bɛ̈n jɔl wuur, ku jɔl thok aa nyop, jɔl thok aa riɛŋ lɔŋ, ai, ai, ale wɛ̈t nyin pɛɛl ye naŋ, ake bɛ̈n wën käŋ aa döör ke yom wën thɛɛr. Ku acie yom ɛn cï ke yom. Acie yom ɛn cï ke yom. Aa käŋ ka ye la kuöt piny, na cï ke kuöt piny. Ka ye lueel pɛl nyin, ke yen pɛl nyin. Pɛl nyin akɔc näk. Pɛl nyin akɔc näk, na man bian nyin pɛl, la bï käŋ aa la kuöt piny, ke lai ke ka. Ka cï looi këdäŋ, ka ye dhaŋ wei. Ke yen pɛl nyin akɔc näk, yen kïn min ke looi rot. Käŋ aa ya baai tan la yuk wan la buk kony, kɔn kɔc reen ke ke kuɔm piny, ku jɔl masakin jɔl ke rëër aɣeer apath, ke cïn ke cïk deet yic. Ku acan ma këdäŋ aa kuɔm piny, kuan ë raan dɛ̈t thaban, wek kac kuaŋ, ë ke kuc rɔt looi ke cït kënë. Wok min Junub, wa kony apɛi, lakin këdäŋ tënë ye bɛ aɣeer, bï bɛ aɣeer bën ka kuan raan bën, ka cïn ke ŋɔ̈ɔ̈ŋ en. Kuan raan bën ka la aɣeer. Kënë na kärdië. Muɔnyjäŋ kïn yök yïn en, na këde rɛɛc, rɛ̈k ke yen, këde rɛɛc, rɛ̈k ke yen aye, aye la looi këdäŋ. Aye la wiët kɔ̈u. Të le yïn këdu rac yïn, yïn Muɔnyjäŋ, aŋic arac, aye la wiët kɔ̈u kë pɛth pan raan dɛ̈t. Ke yen mɛn kai, anɔŋ raan cɔl Garaŋ. Raan cɔl Garaŋ arɛ̈th thïn. Ku ye raan ë ciɛk mɛn kai, ke nïn ke ciɛk raan thïn, raan ë ciɛk, ciɛk ku acï pet pet ë cam yeth kën, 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 kën ke ciɛth amërɔl bën. Acie raan rɛɛc naŋ ke thöŋ ke yen. Ku këdhe cï lueel aɣɔ̈k, la ɣɔ̈k la të cï ke thoŋ Muɔnyjäŋ dhie lueel ɣɔ̈k, ka bï kɔc cɔl alöm abɛ̈l kënë. Yen kë cï rot looi ka, kë cɔl nya ë dɔm path bï yen na nɛŋ raan cï bɛ̈n ke raan aɣɔ̈k ke dhil yen en min ma piny. Ke yen nya cï kɔc pan yen acï ke theek, acï wun acï theek, kek man. Ku gäm, bï dhiɛl gam tɛ̈n raan kën, ku raan kën acie mathawa dëŋ. Raan cï pet pet ë cam yeth kën. Na jɔl a yäth baai. Jɔl yäth baai mɛn kai. Ku le ku dhil ke mɛnhden tueŋ, ku thou. Na ye mɛnh ke rou, ke jakë cäk ke cɔl manut tën, kuat cɔl Muɔnyjäŋ, të yök yïn beth, mɛnh tueŋ ke thou, mɛnh cïn ë lɔ̈k cäk ke cɔl manut. Ke jɔl manut, ke jɔl ke jal cäk. Ku moc jal nyuc piny tɛ̈n path, apïth wïn, acïn këde path a luäk en ye la kut yök, apïth wïn. Ka tïŋ. Na jɔl a tïŋ, ye raan wën. Yen jɔl a tïŋ en tïŋ wën, ke yen awïc moc apɛi, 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 thirik en ayök en liu. Ke wën en jɔl cɔl e manut e, manut. Ala ba bɛ pïu tënɛn. Ke manut cï yul we pɛ, gol e manut ca yïn e cɔɔl. Ala wɛ̈t ɛn, ŋö ca jal yök min ɛn adut. Ala ɛn, kë cï wä luɔi ɛn kama, bä röt bɛ̈n kɔc pan cï kɔc cï pet pet kɔc cam thïn baai ëbën, min ɣɔn thɛɛr cï yɛn yuɔr yuɔr. Ala ɛn ca yïn e cɔɔl ëmën, yïn manut, yeŋö ya cɔɔl yïn ku cï ye bɛ̈n? Ala wɛ̈t ɛn adut guöp, ɛn adut, kë cï ma luɔi ɛn ka wä ala ke kërac pɛn. Pan ë raan ril ke cie dham aper, cie dham agak të min kuei. Bï raan a cath ɣɔt bï a tuur cäri, na cath cäri ke tɔr tɔr ke ɣɔt ë yeth. En bï a bɛ̈n dam thïn be riɛl, ku jɔl wä thok ku nyiɛ̈ŋ a thïn. Ala ɣɛn, yeŋö ca jal thuɔ̈k ya? Pan ë pet pet ë kɔc ril kɔc cï yeth adaŋ adaŋ. Na la meth bɛ̈n ke pïu, la ke jɔl pïu ja yen en, ka la ye meth ɛn jɔl gut thar path, can ë wut ë moc path ɛn ŋic be ye theriga. Ye meth ɛn jɔl gut thar path ku le manut. La lɔ jäl ya kï kɛn yï wei bak yeth amarɔl, bak ril wei nhïm baat, wei nhïm guɛr guɛr ka la. Ala ɣɛn kë cï rɔt looi tënë ɛn, kë cï rɔt bɛ̈n kɔc Kuarɛɛc cït kën Kuarɛɛc cï nhom nɛm në be nhom kueen kenhïïm. La tha ɛn mën ɛn, ɛn ë dut atiɛn kënë le ɛn ɣer ke ŋa thöŋ ke ɛn. Kë cï pet pet cam nhom, riëc ciɛth adäŋ däŋ cï mën raan cï ye ŋic cam, yen ku bɛ̈n yen ɛn. Ala wek kɔc panda kë cäk luɔi ɛn ke kërac apɛi. Ala wala Deŋ dït kënë ŋö cïn a luɔi miɛn ke nhom rin ke bï ke baat piny ëbën bï döŋ ke nhom ciët piny yic. Yeŋö jal man wek ke ya baŋ nhïïm amï rɔl baai. Ku abï mony tui jal lat, acie lan ë cäk tïŋ. Mony tui ŋuɔt bï path ŋuɔt ke bɛ̈ɛ̈r. Go le manut, ya we cɔl, na ca we cɔl, ku bït wek cï nhïïm kuɛk. Le ba wek cï nhïïm cï rɔl wan mac. Bäk tɛ̈n, yan mɛth mafurut man de rɔt en ë cɔl ka ye la mat cök bïn bïn ke wun bäk tɛ̈n baŋ nhïïm cï rɔl wan mac. Pan ë kɔc cath kɔc ɣɔn dït cït kɔc ciɛm nyɔk. Moc aŋuɔt bï pan ale tïŋ, bäk ya tïŋ, tik acïn puɔ̈u, tik acïn meth. Go jal a thïn, ku cɛn ka wac en jɔl looi na yï looi. Jɔl mɔ̈th dhim, na cï mɔ̈th jal dhim. Ku jɔl manut cɔl lɔ col wundït. Na la wundït jal bɛ̈n, go jal le wär, ala wek wär kual ke ya cɔl wek. Ala ke cïn dɛ̈t a cɔl wek, ala ke wiëc path, ala ke tök en wiëc tën wek. Ala ke ke cɔl Garaŋ ya tïŋ ke dhɔn dek kënë ke en wiëc la ku buk thɔ̈r wok en. Ke. Nyïïrkä, wek wɛ̈ɛ̈tkä. La ke piŋ röördït pan Muɔnyjäŋ, ka ruaŋ röördït pan Muɔnyjäŋ. Ee ke miöc muɔɔr path raan ë lueel yäc Malual ye akën, ku lueel raan ke Mabok en cï ŋiɛɛny ë thar. Ku lueel raan ke Maŋaat yen ë tuŋ, ku lueel raan ke cï dhuɔɔr nïïp. Yan, muɔɔr acï la pät pät, ye ŋɛk atuany cïn miaat de rot, ku lueel ŋɛk tuany cïn miaat de rot, këde cï tïŋ yïn ja riɛl ke ya. Yen wun alim lɛn awïc bï thɔ̈r ke Garaŋ. Na kï Garaŋ cɛn meth lat, ku kï Garaŋ. Akë wɛ̈t de bɛ̈ɛ̈r ka dhil lim acan bï thɔ̈r ke yen bï ye thiriga. Ke yen, muɔc jɔl ke päl, na jɔl ke päl, luel yen ke cïn ke cɔk lueel dhatu la ka thär. Na jɔl ke ke päl nyïïrkä ke yen kan pan Muɔnyjäŋ wäär kan, abuɔŋ ake ke cieŋ thïn, go jal thïn cieŋ abuɔŋ ke jɔl guöt thoŋ, na cï ke jal guöt thok, ke jɔl lueel ke jal athɔ̈r. Aye. Yen bï wämuth ë dɔm mën, bï yal ye kɔ̈u, këdan de ɣok jɔt wäthɛɛr ɣok mïth, bï yal ye kɔ̈u tënë ye, bï nyan ku yup piny. Bɔ̈u, ku ben yal thïn ku yup piny bɔ̈u. Go la dɔt ke ɛn ɣöö, dɔt ke ɛn, ɛn cï pet pet nɔ̈k. La dɔt ke ɛn ɣöö wään cï pet pet ka cän nɔ̈k, ɛn cï mony pet pet nɔ̈k. Ati, jɔl duɔl looi, ku jɔl dööt, ku jɔl tääu piny. Ayen en cï kɔc bɛ̈n a dɔk en tïŋ kënë. En a yök diäär ka luel week, të yök en raan cï ye thïn kën raan Magak, yan yeth Magak kït kën cï pet pet cam la të riil en thïn ka cie riɛl path. Ke week, week kackua, week diäär bïdhat. Moc aril cï cɔŋ yïn ë tïŋ ë koor. Duk lueel ka koor ɛn na ɛn ku tɛk der ka ba dhɔl guöp. La ka ba nɔ̈k. Acï lëu. Tënë cɔk en kuur bï yïn ë ke tëden en moc atɔ̈ thïn. Acï kɔŋ liu. Bäk ja tïŋ ɣok cï luel wa cak lɔ̈m moc yic. Moc lɔ̈m ka bɛ̈t yic, yïn lɔ̈m tök en cï la nyaai, tënë moc bï bɛ̈n cak yïn tik. Ku moc alui kɔc ke lɔ̈m ka dhorou, lɔ̈m ka dhorou, ku jɔl a lɔ̈m tök lɔ ke bï thɔ̈r, acï lɔ bï thɔ̈r thaban. Ke tïŋ. Ke yen, yen ke cï tïŋ en ke cï bɛ̈n looi, cï bɛ̈n la thïn ku lueel ke lëm raan, acan bï thɔ̈r ke yen. Acï bɛ̈n nɔ̈k abï buɔŋ thok dak ye thɔ̈r. Ku yen en kɔc jal jai, ye lueel na yɔ̈k raan cït kën, cɔk e yök cäk cäk ke dɔ̈k ke ben gɔ̈t. Ke week kackua, be careful, yak röt theek, këdäŋ aril. Këdäŋ aril acie kë riil cak piny. Kënë jam an thïn ke thiin nyɔɔr path, kɔc arɛl ku këdï cɔk, ku këdï cɔk kënë. Yen jɔl an jam thïn, an jam wɛ̈t cɔk yic, wɛ̈t cɔk. Kaŋ thiin nyɔɔr cï wek ke wäthɛɛr pan Muɔnyjäŋ. Tik araba ke muɔnyde. Ku kek anɔŋ mïth karou. Anɔŋ nya ku jɔl a dhɔ̈k. Ku ke cɔk yɔn ker. Ke nya kek dhɔ̈k, ku jɔl a wunden ku manden. Ke en ka wek ŋic ke ye cɔk ka ye luöi kɔc anyɛckë. Tik ë la nyuɔth wäl, ku jɔl a kuɔɔr, ku jɔl a thɔ̈ɔ̈k yic, bï jal bɛ̈n ɣɔ̈l ku jɔl riöp. Ku jɔl kë thiin jɔl dool tënë muɔnyde, ku jɔl a mandhë. Ku na ye moc en jɔl bɛ̈n lɛ̈lä, ke moc jɔl ku jɔl a yäp wek thanda. Wɛ̈t ka luɔi ka maath, cie dut jɔŋ aye lɔ käŋ aye lɔ maath ka ake wën, ake wën wïc bï kɔc ke nhïïm ciët. Ee luɔi ka maath na cɔk wek gɔ̈t, ku däk ka lui yen. Ke yen moc jal jal, moc ala yäp. Ala liil, bï la gut kadhie luɔi ka luɔth, bï la gut luth, ku arou, ku jɔl a riëny dït dhie luɔi ka nyɔr kënë. Na jɔl abɛ̈n, ke jɔl nyuc mɛn ka yal thok tɛ̈ɛ̈n. Ye tol ma yen jɔl took, na jal took, akenu ke jɔl ŋany thïn, na cï ka jal looi, cï ka jal nyop, ke tol tol, yï la nhial tënë ke nhial ye duɛl gut. Ke yen ye tik jal ŋoot ke ye cɔl lei, ke bï kek dööt. Ke yen jɔl ka nyop ëbën, na cï ke nyop ke nön, ke jɔl juɛɛr ye guöp, na cï ke juɛɛr ë guöp. Ke jɔl piɔ̈u tëde ku le ku tɛ̈ɛ̈c ku nyiɛɛŋ tik kek mïth. Go tik jal lueel, wun mïth, la yeŋö cï yeda? Ɣɛn, të cïn ɛn ë muɔc, ke ye mïthkun ca dhiëth ke ke muɔc. Ke bï dhal bï ɛn lɛ̈k tik thoŋ path, go lɛ̈k en ë ke ye. La riäŋ piny kënë ke riäŋ piny ë ŋɛk thur röt. Na ke cie riäŋ piny bɛ̈n kɔc röt mat. Wek we nyiëër, wek we nyaandu ku jɔl a wundu. Yakë wïc miëthdu ɣɔn na ɛn kë dɔ̈k ɛn ë woi. La ɣɛn ɛn bï riääk wën ë bɛ̈n ku bäk ku kääc ka bäk an a woi nyïn cï a lual ka bäk nyïn cït kɔc ë tuök thär mɛc. Yaan acï lɔ ku bɛ̈n ke mɛnhde ku jɔl a tik kek lɛt. La bä rɔt kääc mën ku woi athok cï rɔt ɣɔ̈k bä nyin cï cɔɔr dït, bä nyin cï rɔt dït kuany agar a woi. Atik ɛn jɔ dhil lɛt, ku bï dhal bɛ̈n lɛ̈k ɛn thoŋ path. Go tik jal ɛn amën, eeŋö cï ya ŋö ke lɛt yïn ɛn? Go la jäl tɛ̈n, yïn yic atap tap bä yï cït bɔl kääc ë ku kär thok. Na la tik guöp thiai. Go tik rɔt jɔt ku cɔk lɔ ku le nyuc. Na jɔl tik jäl ku le nyuc. Ke yen acïn nyin ë ye jal looi ke aköl yom, go tik jal thïn, ku jɔ jal ɛn kënë cï rɔt bï lëu ku tik. Man a jak ke wun. Go mïth ke jal jɔt, ku jɔl ke yäth panden. Ka Nhialic, ke ye Nhialic lɔ cie ke cäk tïŋ. Jɔl mïth yäth bä, ku jɔl ku le dhuk, ku ke ɣɔn ker kɔc aa pur. Ku jɔl atik abɔ̈ ka lɔ ke yök man amuk ke yï lööny wïïr. Go bɛ̈n ku bï ku dɔm. Ku jɔl yäth bä, ku jɔl yaaŋ. Ëna cï jal yaaŋ, ke jɔl jal looi, ku jɔl ɣäny mɛɛc kë pɛɛth. Ku jɔl la dom yic ala ka la, dom yic ala bï jal, bï rap jal apon. Man thii lök rɔt jɔt, acie arëk ke cɔk adak rɔt dhät wä tɔc path ku ye nhom en jɔl kan ma goor, wala ye tëri tik thïn acie ye luiit, ku tik kan pun rap. Ku jɔl tik adɔm dom yic aka la pun rap, ku jɔl akë wën yï cap rat thïn tööc lök la thïn, ku ye man amuk en lök kuɛɛr bï töny ku cuet. Ku dhuk ku tɔ̈ ë taar. Acï tɔ̈ ë taar path ë jäär käp. Tik ë jɔl abɛ̈n ke ke wec cin. Ku jɔl ke riŋ töny ke yok töny yic path, go jal ë mony ma, eeŋö cï riŋ lɔ kuɛɛr bï töny? Go lek akuɔc ke ya lek ke jɔŋ. Go tik thiëëc, na jɔŋ ye jɔŋ, go kën lɔ̈k bɛ̈n bï thok tääu riŋ yic, ku jɔl a këdäŋ naŋ cök mac. Le ye jɔŋ ke nyuɔp, go lek aca ŋic du ɣɛn ë thiëëc. Yïn ca jai tënë akɔ̈l raan cï wïc jamdu. Ku yen ë jal athïn path pan Muɔnyjäŋ, yï këdäŋ dan dhie lueel ke wec, yï, yen cï jal lom ë ciɛɛk ë lec, riŋ ë jɔl, riŋ ë cï rɔt ja ciɛɛr, cï rɔt ja ciɛɛr lec cök, ë jal yï ke jɔl. Cie, kën tik cie bär, lec path ënë yï cök, ku cï jal tɔc ke taar. Go tik jal lel yen, na ka kaŋ ŋic kën. Tik ë la ŋer, pïth aa kek, pïth kuan pan Muɔnyjäŋ, na raan ë pan Muɔnyjäŋ, ë ka ŋic. Tik pïth aa ye jal aŋeer, ku jɔl ke bɛ̈n naai, bï ke naai, ku jɔl ke jɔt, bï ke jal ya thuk, bï ke ɣaac wei. Ku ka ka ye kueer tën nïn. Ca tïŋ? Jɔl tik lɔ, ku jɔl en ke pïth ken wën jɔl kek aŋeer, na cï ke ŋeer bï, ku jɔl ke naai, na cï ke naai, ke jɔl jɔt, ku jɔl ke ya thuk, ku jɔl ë bɛ̈n. Ku jɔl ke ben riŋ jak ke ben ɣany thïn. Ben lɔ̈k bɛ̈n, ku lok kuɛɛr bei. Ku tik ayï la domic. Ku jɔl akuëër bei ke yï jal cieŋ thïn, go tik ayï puɔ̈u jal riääk apɛi. Ke yen wën le tik bɛ̈n ke jɔt ke jɔl tïŋ ke cuet, go tik jal ë ke yï jal piɔth apɛi. Jɔl bɛ̈n lɔ kuɛɛr bei, ku jɔl thïn, ku jɔl cam, ku jɔl wei piɔ̈u jɔl de, ku jɔl atɔ̈ yï taar path, ku jɔl tik abɔ̈ ka lueel tik la wun mïth. La cï ya ŋö, ŋö cï këdäŋ mɛn lɔ kueer ya köl, go le ke jɔŋ. Go le jɔŋ, go le yic ë jɔŋ, go le ku tik an, dɛ̈t piɛŋ këdäŋ tïŋ wun thɛɛr ake tïŋ. Go le yic ë jɔŋ ke tïŋ, go le ke yï jal piath apɛi, le wo jɔŋ ke cït ke looi ya köl. Tik jal athïn cän ke malaya den cieŋ kɔc wën jɔl bɛ̈ɛ̈i bei, na bɛ̈ɛ̈i bei. Jɔl dɛɛr ye yac, na jal dɛɛr ye yac, jɔl athïn ben ke pal yït la. Yen jɔl ciɛɛk lɔŋ, ku ciɛɛn kɔr cɔk, ku ciɛɛn ke yïp, ku jɔl a pur. Ku jɔl lueel ɣɛn, na kënë riëŋdï lɔ cuet töny aköl, na ye jiëë raan ka yen kïn cï jal ke cie yïn. Ku na ŋic jiëë raan ka, kek riëŋdï lɔ cuet riëŋ ya looi thaap, bï an la bä la ŋer bä cin cuac, ku bɛ ku na kek bä ka jal jɔt bä ka yäth. Ku ye jiëë raan kek lɔ ke thïn, acan bï riëŋ lɔ ka cuet ke ɣok, kek ya köl jiëë raan ka ka näk yiic. Ku jɔl tik abï jal jal, ke bï rɔt cï tɛ̈n duöl, ke jɔl ke yï wä jɔl ka wek jiëë raan ka. Go lueel abuk ei, të wën cïn jal lɔ, cï piŋ la tiɛŋdɛn nɔ̈k kɔc, ku pan Muɔnyjäŋ kan. Acan bä raan nɔ̈k, yïn apuk raan wëi juëc, yïn raan puk ɣɔ̈k juëc, yïn raan puk, ku jɔl a thök. Ke jɔl lɔ, tik a tïŋ very smart. Acï tïŋ wun thɛɛr cuet muɔnyde cuet ë riŋ. Ai, rap ara kek jɔl lo, jɔl lo, walai, la jiëë raan ka, la jiëë raan tök, ben döŋ ka tɛm röth bën ya köl. Amuk pal de, ku amuk pur, ku jɔl a yep, ku kɔr cɔk, ku jɔl ke duöt cï tɛm le wek jiëë raan ka, ke cak yök wek riɛm cï lɔk cuet bak, la wek ke wɛ̈ɛ̈n näk yic, ke rek nhom ke yen, ku la abuk o. Abuk ma kääc da tiit ɛn. Go lueel ŋö bɛn tiit yïn, cä ben tiit palɛn, na palɛn ka näk jiran, ke go lueel nɔ, nɔ, abuk kacda. Ala yïn mɛnh ka ba tiɛŋdï ba yï bɛ̈n lɛ̈k kën, go la abuk ëbä. Go le ŋö ë cɔl ɛn, ë can tik an ë puɔ̈r ya ke ye riŋ lɔk piɛth ba ku nyiɛŋ tik. Go le ŋö ë cɔl ɛn, go le abuk ma. Lɔk ya lɛ̈k yïn atiɛŋdï, lɔk ka lan ë kɔc bɛ̈n, lɔk ka lan ë kɔc bɛ̈n kuëŋ athor, athor kɔc nɔ̈k. La yïn ke ɛn, ɛn cï tök lɔ kuany thïn tɛ̈n. Go buk le ŋö dië, go le ka cï tök lɔ kuany thïn tɛ̈n, go le tök. Go le tök bak, go le na tök, wën ake rou ku diäk, na diäŋ ka ku cïk la lɔŋ no yï ŋuan, wën cïn tök lɔ kuany thïn. Go le la bäär, kɔc bɛ̈n lɛ̈k yïn lɛɛn ka ka thor a kɔc bɛ̈n nɔ̈k ka ka lan ë kɔc bɛ̈n kuëŋ la ke ɛn. La ke ɛn cï tök lɔ kuany thïn tɛ̈n tiɛŋdï. Duk raan de la nɔ̈k. Ku en kan cï kuɛth ke jäär kapath, ë tik en ë jäär nhom. Go tik jal ë ke yen apath. Ana ke wïc ba ŋic tɛ̈n yïn tɛ̈n ya köl. Riŋ maar tueŋ, riŋ aköl an maar ka ye yïn, wala ye jöŋ, wala ye jeran. La ke wïc ba ŋic can ɛn acä wïc ba jeran, ma ke ba luɔi tääm, du cïn ŋic na dɔk kɔc aa kueŋ, la ke yen lɛ̈k ɛn ya köl. Go jal ë abuk ye. La ke këdäŋ nyan kai, la këdäŋ kë tɔ̈i ye. La këdäŋ, këdäŋ kë tɔ̈i nyan kai këdäŋ. La ke këdäŋ en ya lueel kë tɔ̈i. Go buk le ŋö den kë tɔ̈i kë cie lueel. Go le ke këdäŋ nyan kai, o, këdäŋ kë tɔ̈i, kë tɔ̈i, abuk nyan kai kë tɔ̈i, en ya lueel këdäŋ, këdäŋ. Ku bï riim nhial ke këdäŋ acï bï lueel thok, acï le kɛn ke cuet. Ba dhal ben yic lueel tën tiɛŋ, dhal kɛn ke cuet, ke gam le ke këdäŋ kë tɔ̈i, kë tɔ̈i, kë tɔ̈i, men kɔc guɔ̈p thïn ale tik tïŋ, wo tik ya lɛ̈k en jɔl nyuc piny. Ɛn kë bï an wɛ̈t kën nhial wek kacä. O family, tik ku jɔl a moc kedhie cï bï a raan tök aa kɔc kedhie. Tik ku jɔl a moc kek aa röt thiën, ku thiën acï path acan ba yïn tik, ba muɔnydu thiën, ku jɔl a moc ke thiën tik acï path, ku wek aa family. Ku wek, wek acï dhiët wek aa naŋ mïth, kɔc naŋ mïth, aa yic yek alueel kamken. Tënë röör kua, ku cɔk raan ɛn këde ke le wɛl cök wek, ku acï nyuth thiɛŋde. Yen acɔk lueel, aŋic ku ë jai ë luɛk acïn kärɛc ke yen. Ku na lɔ baden ke kënë, abï ja lɔ̈k määr ënɔɔnë yï tɛ̈në, të nɛŋ kë cï raan de yen jal amuɔ̈r, acïn nhom family de, acïn nhom mïthken wën cï dhiëët, ku acïn nhom thiɛŋde, ku en tën tïŋ kë cït kën looi ke ya cï path. Arin en kɔc aa röt lɛ̈k agɛk, ku kɔc aa röt nyuɔ̈th käŋ, ku kɔc aa family, acïn apuɔ̈k kɔc thïn. Thiaan, acan bä këdäŋ thiaan tën family du. Acï kɔc la tueŋ, ku acï Nhialic wek ayiëk, acï Nhialic wek ayiëk pïïr path. Pïïr path ë ku baŋ ban, bäk yic bäk aa looi, ka ke kɔc aa ke tïŋ mën ke ye piɔ̈ɔ̈den lɔ kërac pɛi, bïk thou bën ka cïn kë cïk deet yï pïïr yic. Kɔc aa röt lɛ̈k agɛɛk, moc alëp yic lueel. Kɔc kɔc yup kɔc cï a big problem ala, anɔŋ kɔc kɔc yup tɛ̈n, kɔc kɛ̈k na jɔl kɔc tïŋ kɔc cï la live, kɔc ajɔl këdäŋ lueel. Moc apath acan bï yic aa lueel tɛ̈n tik. Arin en dunia kënë, dunia la nhom, acie marup, ŋu bï yök yïn tik? Kë lëu ba këdu nyuɔ̈th, ënën këdäŋ lëu ba nyuɔ̈th muɔnydu. Na nɛn kë la yök ke muɔnydu, ke lök pïïr, pïïr path ke miɛ̈thku. Ku en tën tik ya. Ku en tën moc ya lëu bï nyuɔ̈th thiɛŋde ke ya. En ya pïïr wën path. Käŋ ë kek rou. Atik wäthɛɛr pan Muɔnyjäŋ ë liac. Tik anɔŋ guöp arac guöp ke en, tik acï jal jäl ke la kuany tim. Na le rot jɔt ke la kuany tim, ke jɔl tik wäär nhom, ke la ke yök riëny cï adhɛŋ dït tëde pɛi, adhɛŋ kuc riɛl, ku adhɛŋ kuc riɛl. Yök acï rec aa jal nɔ̈k ka ye kut nïm piny, ku aye jɔl nyop. Ke yen wäär pan Muɔnyjäŋ kan tïŋ liac. Ku wäthɛɛr pan Muɔnyjäŋ kan tïŋ liac. Të cɔl en këdäŋ ku jai en, alɛɛc kɛɛc thïn, këde ye looi tën meth, kïn Macäär këde. Ke yen, tïŋ wën kënë, acï jal lɛ̈k riëny cï ye lɔ mɛnh ye lɔ muɔc en rɛc. Go lɛ̈k ɛn, ku kuɛɛt tïŋ liac wën, go lueel aye. Bï dhal bï ɛn ë jai lɔ ma, ala ɛn yïn cä muɔc rɛc, wala bï lueel, go lueel aye. Ala wala yïn bän cï yeth anek kala ba yeth cï dïne, ba yeth cï lɛ̈k lɛ̈k, dak cɔl muk muk na mony liac yïn ë manh cï la dä. La ye ɣɛn ɛn ë liac yïn. La ba bɛ̈n ku ba ku kac anhom ba ye cïn nyin, ba ye tupu, ba ye cïn nyin, ba ye cïn nyin ë dup. La na mony duŋ wek lic kaŋ kaŋ mun wek diäär ka. Na mony naŋ manh kën cï la dä. La lɔ jäl anhom, go tik jäl lɔ mony nyandië, la muɔc ɛn rɛc thïn nyɔn manhdië. La ke meth en cie nhiaar muɔc ɛn ke thïn nyɔn path. Go lɔ jäl anhom. Ke cï an ë liac yïn, na mony ë liac yïn, manh kën cï la lɔŋ nɔ. Yïn le yïn bän pek pek, bän kɔc anhom cï ye tueei, yï cï cït kuɔth ke. La jäl anhom, ku bï tik jäl laat. Acie län atïŋ. Na le tik tïŋ, go tik jäl tïŋ, ku jɔl jäl kedhia. Jɔl lɔ, le kuany tim ke nu na le bɛ̈n. Ke yök en mony wën cï rac ka cï lɔ cuet, na cï ke cuet jäl. Go tik jäl, ku jɔl tik të wën cï rëër cuet thïn. Jɔl ku jɔl yom, jɔl kek aa kuany, na cï ke kuany, ke jɔl aa yɔɔc, ke la ye wum, na cï ke jal aa yɔɔc ë wum. Jɔl a thïn bɛ̈n ke kuac ë rɛc, kuac ë rɛcden wën, kuac atuur. Jɔl a thïn, ku jɔl ke kuaar ëbën, na cï ke kuaar, ke jɔl nyaai. Le ku jɔl, anɔŋ wun wäthɛɛr ë kɔc rop kɔn Mɔnyjäŋ kënë wun dhie kɔc thut, yen jɔl, ye jal, jɔl ke lɔ̈k, na cï ke lɔ̈k, ke jɔl aa toom yic, na cï ke toom yic. Ke jɔl rop këdït pɛth luac, luac dït tet pɛi. Ku jɔl ke kaak nhial käläŋ. Ku jɔl a tiŋ wën, man nhiac en ë manh nya. Na la tiŋ wën le dhiët, ke jɔl dhiët, ku jɔl nya jal guɔ dït, ku le lɔ̈ɔ̈r. Na le lɔ̈ɔ̈r, ke nyan dheŋ, ke tïŋ nya bäär, ku adheŋ, ku acol nhial na dɔl käläŋ. Nya ye dɔl kum thok. Ke yen adhäŋ dït wäär nyäŋ man rɛc, yen la nya tïŋ ke ya, ku lueel wat ciɛɛŋdï kïn ka ja yol ke nyan kën, guöp ke yen nyan wiëc kïn kën. Ke tïŋ. Jɔl nya thut, ku jɔl gam baai, ku jɔl ɣäk ke dak gak baai. Ɣäk ka ja yäth baai, yï ja thiëëk weŋ buɔt pan ë nya. Na le thiëëk weŋ buɔt pan ë nya, nya ja thiɔ̈k ke të dɔm en, go man nyan ja lueel ɣɛn. Tën kë jiël nyandiɛ̈ cï mën ala baai, la ke ɣɛn, ɛn awïc ma nyandiɛ̈, can ba ja bɛ̈n thɔn nyandiɛ̈. Ala nyandiɛ̈n kënë, la ke ya man nya en ë të ye nyan ë cieŋ thïn, ke en ye ŋic, la ke yen ë jɔl bɛ̈n tënë ɛn, bɛ̈n thɔn nyandiɛ̈. Acan bï jal lɔ bï paan ë jal nyiɛc ë cieŋ. La cal ke mɔ nyandiɛ̈ abɔ̈. Jɔl mɔ nyandiɛ̈ jɔl abɛ̈n mɛnhkäi, jɔl bɛ̈n thut man nya. Jɔl bɛ̈n ë cath ke riëny thii. Go jal le mɔ nyandiɛ̈. Go le. Go le ka ca leec kë cïn bɛ̈n, can bï wo nyïn bɛ̈n tïŋ, go yïn ke yï jal piath apɛi. La yïn ɛn, acïn kë man tënë, lakin ɛn, mïthiën ɛn ë mac took. La ka na karan nhial tɛ̈n bä ke nyuɔ̈th yïn. Jɔl mac took, na yï mac jal took, jɔl thïn cïn ke kuac aguëër ken cï ruɔp, jɔl ke bɛ̈ɛ̈i bei, ku jɔl ke nyuɔ̈th yen, jɔl la yïn mɔ nyandiɛ̈. La kuac aguëër ka ca ke tïŋ. Go lueel, ee. Go lueel nyan en thiak akɔ̈l, ke nyan wäär nyaŋ yïn, an nyan wäär yïn ayɔ̈k, la bä la bɛ̈n, bä yeth anɛk nɛk, bä yeth ciët buɔl muk, bä yeth ciët din muk dhak ë cin. La bɛ̈n kï ye tuɛɛi bɛ̈n akɔc cï mën nyan ë dup, an ë liac yïn, na mony liac yïn cï la dä. La ke nyan ɔ lɛt yïn athïn kën, kë cï dït kën. La yï ruandu ka la, la ke bɛ̈n atueŋ. Mony nyandu aye ŋic, tënë mony nyan bï nyandu thiaak, en ya wëndït baai, ku nyan kënë nyan diɛ̈n dït. La ke mony nyandu en ya wëndït baai, la ke nyan wäär lɛt yïn ɛn apɛi kën wäär yök an yïn ë muɔc ɛn, kuac aguëër, kuac aguëër kun wäär. La ke kïk, aca ke tïŋ, la ke rɛcdun wäär nyaŋ yïn ɛn kën ka ya bɛ̈n tɔ̈u tënë yïn can bä ke bɛ̈n tïŋ nyandu. Atïŋ. La ke mën thiin ruai riäk, ruai kë bɛ̈n atueŋ, la jal jal. Ku mony cuk jal jal, ke cï nhom guöt piny. Ke cï nyin jal ŋɔ̈ŋ ŋɔ̈ŋ, acï jal maan. Ke we riëny thii. Yɛn, ɛn a wät, wa mäth Aciany Ruöc Majök, aba leec apɛi. Acan jam cän jam akɔ̈l aca nhiaar apɛi. Kë cɔl culture kënë ye waaric, ye waaric, ciɛɛŋ ye bɛ̈n waaric. Ciɛɛŋden akɔ̈l anë, këde ya thany cök. Anhiaar, bï riëny thii rɛ̈ɛ̈r baai tën bï ɣal ë pan Muɔnyjäŋ, bï nyïïr rɛ̈ɛ̈r pan Muɔnyjäŋ bï kek la thiaak. Ku cï nyïïr rɛ̈ɛ̈r pan aya, ben kä röt aa jɔt bïk la pan Muɔnyjäŋ, bïk riëny thii ken bï kek la thiaak. Bï na ye raan cï la thiëëk man pan abun, man kë pan abunde ke thöl, ka bä tën ku bï ku thɛp pan abunde. Acan pan kënë pan abun akueth. Akueth thïn wek kackuɔ. Ku acan ee kɔc ke nhïïm dhool path, na cï raan röt jɔt ku lueel raan wïc man Ajak, ku an wïc wun tui. Piny acï riääk, acïn raan dɛ̈t ben Ajak mïthiin kɔc alɔ kɔc thöŋ nhïïm. Raan dɛ̈t ben Ajak apɛi, can bï ŋɛk wuɔ̈r aliu. Kë cɔl jiɛɛk kënë, aye thoŋ Muɔnyjäŋ ye lueel ëlä, jiɛɛk tɛ̈ thiɔ̈k ku jɔl a lɛɛŋ tɛ̈ thiɔ̈k. Ku jiɛɛk anɛ̈k kök, yïn lëlë bï Ajak ya köl, lakin nhiäk raan aköl ënë tïŋ ke ye laŋ kënë, abï bɛ̈n Ajak, ku bï bɛ̈n yök. Wɛl lueel an en këya, wek riëny thii, baai alääu nhom, baai piny nhom kën, piny nhom akooric, piny nhom acï dït apɛi bï la de piny akoor nhom apɛi. Ëna cɔk raan a tïŋ mec, ku cɔk a tïŋ acï ruääi ke yïn, ke cie marup ë abï rɔm yen, ënɔŋ wek bï wek rɔm yen. Të cɔk yïn ril America, wala rat Junub Sudan, wala rat tënou, wala rat tënou, ke nɔŋ wek ŋuɔt bï Nhialic tuɔm nhom yïn bï la rɔm kek raan kënë. Aya nhiaar wok Muɔnyjäŋ ëbën, wok aa tök, wok aa kac tök ëbën. So bï raan bɛ̈n tënïn ka cï lɔc, ku cɔk bɛ ril ke raan tënou, ke raandu. Wäthɛɛr ë lɔ riɔ̈c ka cɔl agar, wäthɛɛr wa riɔ̈c, yeku luel agar. La ka koor ka kɔc cuet. Wäthɛɛr bï kaŋ bɛ̈n ka la thok nɔ̈i ë mäth path, luel ke thiin nyɔt ke yïn kat bɛ̈ny duel aɣɛk piny, yïn akat na kum mïn thiinë. Acuk ke bɛ̈n ŋic, acï bɛ̈n aa kɔc ë path, ku wäär acï bɛ̈n aa lueth mïn thiinë, wok acï bɛ̈n aa kɔc ë path. Ke tïŋ, wok bïn bïn wacï aa kac tök, wacï röt ŋic. Kënë, yɛn kën Ciɛny Ruöc Majök ya thany cök apɛi dït, yɛn aɣɔŋ wöl kïn kën, yɛn aɣɔŋ Majök thiaar. Aya lueel an man nyïïr, an ëna nyïïr. Na bä raan muk akën cɛc ruöc Majök en kë luɔi kan kënë, dɛ̈t ë ke rou path aliu. Yen kë lui an thïn kan kënë. Kany acie rou, wek kackuɔ. Kany acie rou, këdun ca gam aya cin ca tɔ̈u. Të cïn këdu gam tënë raan dɛ̈t, aya cin ca tɔ̈u. Ku yïn Ajak, du lueel an Ajak, an Ajak cï jak apɛi, an raan ŋɔ̈ŋ yïn kënë la ka ca kony. Kony raan, të cïn raan kony kënë, ke ya këdun ca tɔ̈u, ba la yök tën Nhialic aköl tui. Ba la yök tën Nhialic aköl tui, të cïn raan muɔɔc raan cï ŋɔ̈ŋ, acan ba kony, ka lëu bï këdun ca tɔ̈u tën Nhialic. Ke yen aya nhiaar can wok jiɛɛm, këdan cuk jɔɔk kënë, anhiaar tën wok bën, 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 ke wo ye mada bën, bën, buk looi bën, bën, bian ke loiku kan kënë. So, wek jiɛɛm, wek cï lui sajil tɛ̈n mën thiinë, hadandun aca ŋic, lakin aŋic bɛ̈ny Kɔc Madiŋ. Aya nhiaar të luel Kɔc Madiŋ en la wok nhiam wa kɛc mɛc, wa kɛc mɛc ke yen bën. Because kë looi Kɔc Madiŋ acie këden ɣöt. Acie kën Kɔc Madiŋ akën jiëŋ, ajiɛŋ bën awïc bï mat yic. Ku ke ciɛɛŋ ëbën, awïckï buk ciɛŋ buk aa tök ëbën, ku awïckï buk röt mat ëbën buk aa tök ëbën. Të le Kɔc Madiŋ, të le en bɛ̈n nhial anhiaak kek luɔi, ku jɔl le wek jiɛɛŋ wäär käŋ, la wa kɛc mɛc, ku wa kɛc mɛc ke Kɔc Madiŋ. Naŋ luel wa kɛc wïïr buk muɔ̈k, wa kɛc wïïr ke yen. Because aluɔi. Acie luel wok aa jiɛɛŋ path ku acïn kë looi. Yïn ya jiɛɛŋ ke naŋ kë ca looi, ku yïn ya muɔr cï goŋ ke naŋ kë ca looi, can bï ŋic. Ca tïŋ? Yen en këdïn wiëc kan tën wek, wek jiɛɛŋ ba lɛ̈k wek. Message thiin ë wiëc ku ba ja bɛ̈n lɛ̈k wek. Ë koor apɛi dït ë. Ye cöök röt, cöök röt, ë lueel la yïn nyan aŋuïn röt cuɔɔk, wala wën tui. La ŋuïn röt cuɔɔk yïn, yïn rëër ke yï cöök röt, ë wɛ̈t ŋuïn röt cuɔɔk. Cöök röt kën mïthiin ca tïŋ acï röt aa looi tën kackuɔ. Wël lueel an, ka tïŋ acï röt aa looi tën kackuɔ. Almuhim, të looi an en, can ba lueel an, an wïc bï a businessman ɛn, bï a business woman or businessman. Ka bï dhal bïn man ku puɔl ënɛn këdiɛ̈n wën cï looi ɛn, mïthiin asa alɛ̈k ɛn bï ɣɔɔc, bï a tajir ɛn. Ɛn a tajir, thaban ɛn ë ŋarabat ka ya ka ɣaac wei. Ku luk raan dɛ̈t luk bɛ̈n, ku luk ɣɔɔc wei, wei Israel. Acol Arab, cï lɔ̈k bɛ̈n, ku luk ɣɔɔc Israel, a tajir Israel. Ku luk Kɔc Madiŋ luk bɛ̈n tɛ̈n. Ke tajir wën ɣɔɔc wei dholap tɛ̈n. Ku luk maman Arab. Luk bɛ̈n ke tajir ajalat. Ku luk Awɔŋ Dɛŋ Apel, luk bɛ̈n ke tajir different, anyone yan. Ka wën different. Ke business alë bï la tueŋ. Lakin anɔŋ kë ya yök ke ye kac kɔc looi, please, aya wïc bäk puɔl. Të cïn man ku tïŋ acï tajir dɛ yï jɔɔk cök ku ler ku ɣɔɔc këdiɛ̈n wën, ku bän ɣɔɔc ke kënë lɔ ciët. Acan en ba kun cï raan ɣɔɔc kënë, acï bä thuk acan bän ɣaac wei. Acan bï a business de, këdiɛ̈n cï looi, ke en ben raan dɛ̈t bɛ̈n lɔ ku en le ɣɔɔc, ku en ku jɔl kɔc ke nhïïm atuɔ̈m thïn tɛ̈ɛ̈në. Të bɛ̈n mïthiin asa të lɛn bä ɣɔɔc Israel, ku bä lëŋ ayɛn bä ɣɔɔc Israel, ku bä Kɔc Madiŋ bä ɣɔɔc Israel, ku jɔl ke ya thuk la ka ɣɛɛc ku wei. Ke ka ye cath business cï lëu bï la tueŋ. Business cï lëu bï la khalis. Acan kek aa thoŋ. Yïn alëu bï ŋɛk bï këden kën bï ɣɔɔc, ku lɔɔr bä la ɣaac wei. Ku lɔ ŋɛk kën ɣɔɔc cï mën ɛn bä ɣɔɔc Israel, ku ɣɔɔc ŋɛk television, ku ɣɔɔc ŋɛk këdäŋ yɛth ke thuk ke ka bën bën aa ɣɔɔc. Ala tueŋ kadhië. Business ŋɛk acath, ku jɔl a business ŋɛk acath. Ka tïŋ, ka luɔi cäk looi tɛ̈ɛ̈në. Ku na jɔl ka nyuc thïn bï a tök, en jɔl ka looi la wek aa röt ciëët. Ku wek aa cï röt dam piny wedhie, wala kën mɛnh ku cï la tueŋ, ku këdu cï la tueŋ. Wek aa röt til wedhie, wek aa röt tiɛl wei. Yïn acï kɔŋ jak, ku jɔl a mɛnh ku cï kɔŋ jak forever. Acan yen ke kën mɛnh ku puɔl bï ya tueŋ, bï këde ya tueŋ, ku bɛ lɔ̈k luui dɛ̈t, luui dɛ̈t. Yen kë nɔ̈k kɔc mïthiin Junub Sudan. Yen kë nɔ̈k kɔc Junub Sudan. Ja thöŋ ke lëk ke petrol, petrol röt bäth, yen ye tiit bën bën yɔ̈ɔ̈m bën, yen ye yɔ̈ɔ̈m nyuc thïn, ke yen tiit petrol abï wec, petrol abï wec. Ye ŋö yïn a Junub Sudan, ku jɔl a Junub Sudan anaŋ ka juäc. Junub Sudan ŋö liu thïn Junub Sudan? Junub Sudan anaŋ yic milatdan wäär asa, bï kɔc la mën, bï kɔc la thuuk, bï kɔc la thuuk, bï kɔc la baai pan Muɔnyjäŋ adïl, bï kɔc lueel mën kɔc aa luiit. Ku cie duöl ë kɔc ke nhïïm dol. Junub Sudan anaŋ yic läŋ. Junub Sudan anaŋ yic milat. Junub Sudan anaŋ yic dɔ̈ŋ. Junub Sudan anaŋ yic ŋaap. Junub Sudan anaŋ yic thɔ̈u. Junub Sudan anaŋ yic këdan wäär lueel ka kön. Junub Sudan anaŋ ke lueel ke ŋaap. Junub Sudan anaŋ yic këdan wäär lueel ke däŋ ke ye wec piny, ë gak dan ye cil piny. Everything around Junub Sudan acïn kë liu. Kë cie gëric path aliu, kë na cɔk aa yen mïthiin en päl petrol kën, ku ye raan yen nhom guöt piny, ke kën këde, bï raan kën bï ala bɛ̈t ë läŋ, ku raan kën ala kuek adäk, ku raan kën ala bɛ̈t ë ŋap, ku raan kën ala bï la nyuɔ̈th akuɔɔr, ku raan kën ala bï la wïc ë thɔ̈u. Ku raan kënë lɔ, bï la bɛ̈t laŋ. Wat ya kuana, ke cïn kë gök kɔc Junub Thudan, kë gök kɔc path aliu. Të jɔl ke jal nyuc la ke tök bäth, jɔl a duut na yen töŋ kënë ke yen ŋɛk lueel ke yen ke wiëc, ku lueel ŋɛk ke yen wiëc, ke yen ke cï kɔc, yen ke cï kɔc näk piny kan kan. Wek Jiëŋda, luɛɛl kä nhom bï lääu kë thiin nyɔt. Ka tïŋ, yen kënë, aya nhiaar pɛ̈i dït tën kɔc ka bï ya yen ke looi kä kan kënë. Ke cöök röt ye raan cuɔɔk, yen kïn jal lueel. Cöök röt na yök raan ke cï këde looi, la ku cuɔɔk röt kë wën yic, can ba kënë raan wën bï la rac path. Yen jal lueel mathiin, wäthɛɛr nyïïr aa ke rɛ̈ɛ̈r pan Muɔnyjäŋ. Ke nyïïr rɛ̈ɛ̈r pan Muɔnyjäŋ, kek aa naŋ nyan tök, ku ke nyan Adul. Nyan Adul arɛ̈ɛ̈r thïn. Ke nyan Adul kënë, bï dhal bï ɛn nyuc piny path ɛn kan atuany ë puɔ̈u, ye këdäŋ rot puɔ̈u, ku acï këdäŋ, acï duɔl, acï mat ye puɔ̈u duɔl adït ëpɛ̈ɛ̈i. Ke ɛn tïŋ ɛn nyïïr ke ye ruk la baden, ka lɔ ku le ruk aya. Të cï nyïïr la acï ruk, ke cɔl guët thiaar, ka lɔ ku cïn ke guän de thiaar aya. Ku ɛn kan athaban atuany. Ye guän de thiaar ya en le ɣɔc ya ku ye ruk en ŋum ku jɔl ake lek lɔ̈ɔ̈rë. Ke lɔ̈ɔ̈r jɔ thiäŋ ku jɔl lɔ̈ɔ̈r jɔ thiäŋ. Ke nyal jɔl bɛ̈n mɛnh kai ke kuɔny röt ye lueel thar ɛɛr, thar ɛɛr bu arɔm läŋ. Piny ya ke cïn të liu ɛn thïn, Muɔnyjäŋda, këdït cï wɔ jal yök. Ke puɔ̈k diäk wën ɛn jiëc Maraŋ, ku jiëc dɛ̈t Jiëndu, ku jiëc dɛ̈t Naraŋ Lual, Muɔnyjäŋda, këdït cï wɔ jal yök. Ku jɔl ke lueel nyan wën, nyan wën cï dhiëër path ke guäpde acïn këden cie yök wala niɛŋ tuany. Ala ke lueel, yïn nhiaarou, kɛn yïn nhiaarou, wën amɔ̈k yïn nhiaarou, kɛn yïn nhiaarou, wën amɔ̈k yïn nhiaarou. Na cɔk rëër atuŋ ë yuɛɛn ŋuɔt ba dhil, ala ke tïŋ en nyan Adul wën. Go lueel na ɛn ŋö läk tiit ya. Lë të cï nyan ë thok ya cuak na ɛn ŋö kën luɔidiɛ̈. Ka cïn mɛnh kai, të wën. Deŋ ŋö wën Adul wä, deŋ ŋö. Deŋ wën Adul, deŋ yïn nhial. Wä deŋ ŋö. Ya puɔ̈u, ya puɔ̈u, ka ca rot puɔ̈u. Ë deŋ, ka ke tïŋ. Ke cuɔk wën cïn rot cuɔk ku yen atuany. Bï dhal bɛ̈n kɔc wën Thalanga puɔl cat. Bï dhal bɛ̈n kɔc wën Mariamin puɔl cat bïk lɔ den kën bïk diɛɛr, bïk ke puɔl ku nyuc piny bï tuany de bï a yen tïŋ. Ke lueel, lë ɣɛn ke cï rɔt lëu, ɣɛn adhil lɔ na nyïïr ka lɔ ku ɣɛn an nya ya ke cï rɔt lëu. Ke yen kan athaban acï Adul acï rɔt puɔ̈u, ke cïn tɛ̈ yen wei. Ku jɔl a nyïïr käŋ, a nyïïr lan wën wïc bïk apuɔny bïk rɔl ken puɔny rɔl ken wën thut keek macala. Go lueel ya lɔ ke cɔk athïn en nyan Adul wën. Ka tïŋ bï a raan de lɔ puɔny. Yen ë deŋ ŋö, deŋ ŋö wën Adul, deŋ ŋö, deŋ ŋö wën Adul, deŋ. Ya puɔ̈u, ka ca rot puɔ̈u, ya puɔ̈u, cï guɔ jal lɔ gak cam yic, wala cï bɛ̈n ë tueŋ. Ke yen kë cɔl cuɔk, ke röt cuɔk wek kac kua. Cuɔk acam bä rɔt cuɔk, acie rɔt lëu. Kë cï bï lëu, kë cï bï lëu yïn, du rɔt tɛ̈th thïn ke ba looi, ku acï bï lëu. Të ŋic en acï bï lëu, päl raan dɛ̈t ye lëu, acam bï la looi. Aca lɛ̈k wek, wek Muɔnyjäŋ. Kë cï bï lëu yïn, duk la thïn ke ba la looi, ku akuc. Päl raan ŋic en bï la looi, ku luk wïc dädun dɛ̈t, acam bï la looi. Wek aca leec ëpɛ̈i dït, wek kɔc yek. Kë jiɛɛm ɛn thïn, ɛn ë jam between raan path ku raan rac, ɛn jam between rɛɛc ku jɔl a piath. Rɛɛc ku jɔl a piath wek thanda. En kïn cok jɔt piny nhom baai tɛ̈n ëmën. Piny acï Nhialic acï cak ku tɛ̈ɛ̈u kɔc thïn, ke kɔc bï bɛ̈n, bï ya kɔc bï bɛ̈n luui kë wën path, kë wën ye kɔc röt nhiaar. Lakin acï bɛ̈n a dɛ̈t thok röt, acï bɛ̈n a kë wën cï Nhialic, kë wën cï wïc, ku Nhialic acïn raan mɛɛn. Nhialic anhiar kuat raan ëbën ëbën, raan cï cak ëbën. Të cï tën kɔc kuɔn mathiin athöör yic, Nhialic aye lueel ke cï kɔc cak, cï mënden cien ke kɔc cak, ke sura den exactly ye Nhialic. Ka Nhialic yen adhɛŋ apath. Ku cï raan cï cak en cï jal bɛ̈n rɛɛc. Ke piny nhom ëtɛ̈ɛ̈n ëmënthiinë, anɔŋ ë kɔc rɛc ku anɔŋ ë kɔc path. Ku yɛn an jɔl jam ku week, kë lɛ̈k week, acie kënë raan cie kaŋ lueel. Ku acie kënë raan cie kaŋ lueel ëbën, bën, bën, bën piny nhom, këdiɛ̈n luɛɛl nhom path. I want to use my brain. Awiëc bä nhom dï bä luɔ̈i. Yɛn ku jal cath ëtɛ̈ɛ̈n wek Muɔnyjäŋda. Ke raan rac, yen rɛ̈ɛ̈r piny nhom en cï kɔc thɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n, kɔc ke kɔc thɔ̈ŋ piny nhom ëtɛ̈ɛ̈n, mën acɔk raan ŋic, këdäŋ ë kërac, ye rëër en thïn ku cɔk lɛ̈k en wämäth ɣɔr nyan kai. Lɔ ke looi kënë kërac, ke cï gam, ke gök kɔc thïn, nama na cï kë wën cï jal la baden, ke cï jal wääc ëbën, ke rɔt jal tak na de yen, dït cɔŋ awäär cie wën. Të jɔl ɛn jal nyuc ba jal caath yic, ke cïn puɔ̈u kënë, ë rɛ̈l piny nɔm tɛ̈n, aya lɔ ke cï bï ya piny nɔm röt. Acï bï ya piny nɔm röt, arɛ̈th thïn agut paan nhial. Ku yen këdiɛ̈n luɛɛl anhom path, wɛ̈t lueel ɛn anhom path, aluɛɛl arin ɛn, ɛn, akë thiääk kek Nhialic, ku ke wɛ̈t en jok, na cie wɛ̈t en jok, ka cä lëu ba lueel, because acie kë cï rɔt kaŋ lueel. Ë wɛ̈t en jok en ke lueel ɛn en këya. Aya yök të cï Nhialic cak wok piny nɔm tɛ̈n, aya lɔ ken tɛ̈n paan nhial ya. Nhialic, acie Nhialic röt en ë thïn. Anɔŋ kɔc ke nɛ̈ɛ̈n nhial ke yen kɔc ke cieŋ kek nhial. Yen të cï të cak wok piny nɔm tɛ̈n, min acɔk bï ya wok Muɔnyjäŋ wok röt. Ku lɔr Muɔnyjäŋ dɛ̈t yök të cï tëden cï Nhialic cak en yïn ë nyuc ba daai ba woi. Taban tëden cï cak en, acïn të cï cak yïn, ke yïn nyuc ba daai ba woi. Aya lɔ cïn puɔ̈n cok diɛt tɛ̈n, aya lɔ ka dhil rɛ̈th thïn agut paan nhial aya. Lakin këdiɛ̈n thɔ̈ɔ̈ŋ nɔm dït. Wɛ̈t thoŋ ɛn en anhom, ɛn jɔl la paan nhial, wek kaciɛ. Nhialic acï la, acï raan cak ku lëk en alɔ. Acï kɔc yɔ̈ɔ̈k, acan bï kɔc a cak kɔc cït en. Ka ɛn ya tak ya lë acie ken ke cï tɔ̈ nhial ka ke kɔc cak kä. Aya lueel ya ka lɔ kuɔc lui, kuɔc luɔiden en kïn kala, aya nɛn bï jal lɔ. Kën raan cïn puɔ̈u yic. Të thɔ̈ŋ ɛn ke raan cïn puɔ̈u, raan cïn puɔ̈u këdäŋ ye tïŋ ye nyin, lakin ke puɔ̈u ke tïŋ. Arin en të cï puɔ̈u e tïŋ, ke kërac ke cï lëu ku bï dhuɔ̈k yic. Ke raan cïn puɔ̈u këdäŋ ye tïŋ ye nyin, ku ke puɔ̈u ke tïŋ. Ke ya jal thɔ̈ŋ yic en, paan nhial tëtui. Acï Nhialic lueel ëlä, raan macar ye ŋuany piny thiɔp yic. Ku jɔl bɛ̈n ë Nhialic, ku jɔl wɛ̈ɛ̈c ke jɔl ke kuɔɔth ye guöp, acan bï rɔt looi bï jal aa raan. Ke raan cïn puɔ̈u tɛ̈ɛ̈në, aca jal kuany bɛ thïn tɛ̈ɛ̈n ye kɔc ke yiic. Raan cïn puɔ̈u kïn kën, acï Nhialic lueel acak raan cï min raan, ku jɔl lɔ, ku jɔl tiɔp ŋuany, na ye ŋuany jɔl cuëëc kë pɛɛth, bï cuëëc kë pɛɛth. Ku jɔl la thïn ë raan cïn puɔ̈u wën cï Nhialic jal lɛ̈k en kën kɔc ken ke yï luɔ̈ny nhial lui company ke en. Jɔl la bɛ̈n ke raan tök, en jɔl ŋuany, ku jɔl cuëëc, na ye cuëëc kë pɛɛth, cï bär bär ɣɔɔr ye ke ciɛk ciɛk. Jɔl la thïn bɛ̈n ke nhïïm kɔc kaŋuan ke jɔl nuɛɛn, bï ke nuɛɛn, ku nuɛɛn ke nhïïm kɔc kaŋuan, ku jɔt kek raan tök nhom. Bï raan tök bï nhom a wit. Ke tïŋ, yen a ciɛɛth kala. Ku na la Nhialic bɛ̈n, kek nhïïm ke nunä, ku jɔl wɛ̈ɛ̈c ke kuɔɔth ye guöp, ke raan tök röl wei jɔt nhom kɔc kaŋuan jɔl jɔt. Bï raan jal a cath cär yïn a tïŋ, ke ye dɔl kɔc piny nhom. Acie tïŋ të leer en thïn, leer abï, acie rɔt yök. Aya yök raan kën tën Nhialic, ye raan cïn puɔ̈u. Acan acï Nhialic lueel raandiɛ̈n kënë, acak ke ye raan, cï mɛnde, ku acï bɛ̈n acak ke ye raan, ku yïk nhom kɔc kaŋuan. Ku pɛ̈l ke ya, na la Nhialic bɛ̈n bɛ la, bï ku koth wɛ̈ɛ̈c ke ye guöp, ku dhiëth ke ya ke nhïïm kɔc kaŋuan. Ku na le bɛ̈n bï tɛ̈n ke bɛ̈n woi, ku dal kɔc, la ke raan dït nhom apɛi dït. Raan cït kënë, tënë ɛn ca ye dɔl, raan ciɛk, raan cïn puɔ̈u. Raan cïn puɔ̈u cie cak. Na ben lɔ, tɛ̈ raan nhom määr. Kɛn jɔl bɛ̈n tɛ̈ raan nhom määr, raan nhom määr. Ye nafsa kek acie kaka, ye raan tök lɔ thïn tɛ̈n bï tiɔm ŋuany ke kë thiin dɛ̈ le yic guënen. Na cï jal looi kë thiin dɛ̈ le yic guënen, jɔl cuëëc ku jɔl tɔ̈u piny, ku jɔl guɔ nyäŋ thïn tɛ̈ɛ̈n, ku lueel wärɛn la tɛ̈n ɛn bï guɔ la bɛ̈n, la tɛ̈n ɛn bɔ̈. Ku jɔl jäl ku nyäŋ thïn. Wala ben adhuk ciëën, acan bï kë wën cï nyäŋ piny guënen tɛ̈ɛ̈n, bän ɛn tïŋ. Na lök Nhialic lök bɛ̈n, ke bɔ̈ ku cïn ke wek ke kuɔɔth thïn, na cï ke kuɔɔth thïn, ke go guɔ nïn guɔ nɔŋ, anïn ke thök lony aɣeer, ku bï be guluŋ ke ye kë thiin nyɔt cek cek, ku le ka ciek. Ala ka ciek, ke rɛk na tɛk de wäär, ku door rɔŋ Muɔnyjäŋ, lakin ayeku door ke rɔŋ ke cï raan, raan cï nhom määr, raan cï cak kënë. Ku le ka ciek, acie ya ciek ya raan noor, raan de cï nhom määr. Ke tïŋ, ë cït dïn an ë thɔ̈ŋ ëtën, ya noor raan de cï nhom määr, cï këdäŋ cak ku nyäŋ thïn tɛ̈n ke koor, ku lök Nhialic bɛ̈n, ku bï ku juak thok, ku yäth aɣeer, ku bï be ke ya ciek. Ke tïŋ. Na jɔl bɛ̈n ëbɛ̈n na wek kacie. Na jɔl bɛ̈n ëbɛ̈n na wek kacie. Raan wën nɔŋ puɔ̈u, raan wën ajak, raan wën ke raan dä muk nhom, raan kɔc muɔɔc. Ke raan kɔc muɔɔc en kïn ke raan cak ke ya dhɛ̈ŋ adïl. Ye raan cak, ye cak adïl ke cï Nhialic lɛ̈k en cak, ku bï jal bɛ̈n bun thiɔp ŋuany bï cuëëc, bï jal duɔŋ abï lɛk, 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 bï ya ke pɛɛth. Na jal a pɛth jɔl looi ke dhëŋ, ë moc acï looi dhëŋ, ë nya cï looi dhëŋ. Ke wek ka cieŋ, raan cït kënë, ee raan wën ë kɔc muɔɔc, ku ee raan wën acɔk kërac tïŋ. Cɔk raan lueel kërac, ke cï guur kërac, ke pɛ̈l piny tɛ̈ raan. Ku le tueŋ ke yen path cït cï daai yen, ku ee këriëëc bën ë täc yic. Ku kë cɔl tɛ̈c käŋ yic bï käŋ aa täc yic baai, yen ya piath, ku ke käŋ gut nyïn ë kɔc yäth aɣeer. Cï mën kɔc kek nɔ̈k kɔc jam tɛ̈n mën thiinë. Aa kɔc ye ya tïŋ mën thiin thuɔɔrken aye jal thuur ku jɔl ke tääu Facebook yic, yan ba ke tïŋ, an ya very sad apɛi. Ku ka kɔc wäär ma ye min, kɔc na cɔk aa ke jam la ka jäl. Wën ka cïn ke cï kek a looi këya. Wën ka kɔc rɛ̈l mën thiin adït të dït të apɛi dït. Ku ka cï la tam mën, tap wën cï kek a tap wɛ̈t wën ë wën cï kɔc röt ë piŋ. Kë cɔl piŋ acan bï kɔc röt a piŋ wek kac kuaŋ. Ayen en path. Ku na cï kɔc röt piŋ, ke piŋ piŋ cï kɔc röt piŋ, ee kɔc yath rac apɛi dït. Ba jal tïŋ ke kɔc kë, kɔc cï Nhialic cak piny nɔm tɛ̈n, aa rou bäth, moc ku tik. Taban, moc, të tïŋ en tiŋ dhëŋ ka cï pɔl, ye nhiaar guöp dhial thiaak en tiŋ dhëŋ kënë. Ku en tënë nya ya, të tïŋ en mony dhëŋ, aye dhial nhiaar bï dhial thiaak en tiŋ dhëŋ kënë. Ke mën thiin, wek nyïïr kuan mën thiin, aba jal lɛ̈k wek kala. Wek akuc të ajïth ye ke näk thïn acä ŋic. Yɛn, aɣoŋ wöl tɔŋ. Tënë ya lony, ba ya lony, luɔny kuan de ca ɣɔŋ tënë lony de cɔl awan. Can këde cï raan cie lac yök yic, ku cï raan cie lac deet yic. Yɛn wäär anyan thiin jɔt en tul ɛn ba piɛɛr baai panda. Kɔc cït kɔc wën a lɛ̈k yïn. Ala raan tök ala ye cak ku yïk nɔm ka ŋuan bï jal bɛ̈n ke nɔm dïïtë. Ku wac acath wee nyïïr ku jɔl ku bɛ̈n la. Ku jɔl bɛ̈n tënë ɛn kala. Jɔl ee këde nyan kääc yïn ca muɔ̈th, ke jal gam ku jal kɔ̈ɔ̈c. Të len bɛ̈n ë ye raan cït kënë. Ka tïŋ, ke an go ye lor atui. Ka lueel ye këde cï bäk, këde wën tui apuɔl ɛn, na kɔc ba apuɔl, kɔc pan en aca ŋic. Bäth ayuc ba lor acan ku puɔ̈u miɛt ke ɛn. Ka jɔl gäi dhatu ye nyaril dɛ̈t ŋö cït kën, ɣät ye nyaril, ɣät ɛn cï tiɛŋ dï ja yök aköl ye nyaril dɛ̈t. La nyan kënë ca ben puɔ̈l. Jɔl gäi ke ya mɛnhkäi, ku jɔl a jal tïŋ. Ku jɔl riɛn cï lueel, jɔl lueel lueel rin, ajɔl rin lueel tawali straight away, wala cie kënë ŋic tök ku rou ku diäk. Jal rin lueel. Ku jɔl ka jɔl riɛn ke lueel ke ŋam thok lueel ɛn, cɔl wën tui, wën tui, aram acie la yen mɛn than cin kar ku lɛn mïkï. Mïkï. Ala Nhialic o, Nhialic ŋu lueel cït kën. Ala mony diën ca jal tïŋ gup la ken mony diën, mony adɛl kuec de mony ba jal thiaak. Ken mony cï piɔ̈nde gam. Yen ba jal bɛ̈n yök ruai ke ɛn. Ala yïn. Ma dhiëëth ɛn acie nyan wul, acie nyan Paciɛɛr ala. Ba cak anhom path ma, aca cɔk ŋic dhatu, dhiëth, rin raan cï bɛ̈n athok path ake ya cuëc ku lɛl ma nhom. Ala ɛn ca go tïŋ atï wën bï yïn ca lek en bï a mony diël ke yï ja bɛ̈n yök ruai kɛn ë kërɛɛcde kën Nhial, yeŋö jɔl yïn aja lueel ke cït kën. Yan mï nhom kɔc ku jɔl dɔl la nan puɔ̈u miɛt jɔl ë yen mën acie yen kë cä bɛ̈n looi le yan cä bɛ̈n ruai ke yïn. Ku na bï ka ka diäk nyïïrkä wala wek wɛ̈tkä. Ka ja tɛk piny ëbën. Ka cäŋ ke tök ja yäth man ma. Ku cäŋ tök jal bï yäth ënë man wä, ku cäŋ ke tök tääu man nhom. Ku jal en bï kï, ënë Nhialic o, ala bɔ̈ ka jal tuɔ̈k ke kɔc ka diäk ka kɔc ruai ke ɛn. Ënë Nhialic yeŋö jɔl yïn ajal pok ke, ala wek wɛ̈tkä we, ala wek, ala ɛn cï mony athuɔ̈nde ka ca jal wuɔ̈c. Yeŋö ca jal tuɔ̈k nhom ka cït akämën, ala ku bä mony ja bɛ̈n yök aliu yan. Bï kɔc jal kɔc dal, luel ke nyan nyan ka en cuk yök, nyan nyan ka en cuk yök, ka tïŋ. Aka lɛ̈k kek na dɛ kek aa rɛc. Aka nyuɔ̈th kek kërɛc kek. Ku jam ŋödï bɛ̈n a looi. Nyamith, nyamith. Ku jam ŋödï jam bɛ̈n a looi. Jam ŋödï jam bɛ̈n a looi. Tɛ̈në, malec kackië. Jam ŋödï jam bɛ̈n a looi tɛ̈në. That's a good funny way. Ku jam ŋödï jam bɛ̈n a looi tɛ̈n la baden. Të cï kɔc këdäŋ ja looi. Të cï ke jal jäl ke ala. Ke raan adhɛŋ, ke jɔl bɛ̈n bɛ̈n ya. Të jɔl raan adhɛŋ jal bɛ̈n bɛ̈n, raan adhɛŋ cie ke wël rou, jɔl bɛ̈n adhɛŋ cï cuëëc adït, adhɛŋ cï cɔk piny. Jɔl bɛ̈n ku jɔl ka lueel këdäŋ. Nyan wël tɔŋ ka jal ke cïn kërac, ka lueel ke thut, ke gam yï rɔu nhial ku lueel ke cïn kërac. Acan na të bɛ̈n an puɔl, ke yï puɔth. Ɛn ugly, ɛn ugly girl, ɛn nyan rac. Ɛn acï dhëŋ, të cït mën cï wek a tiɛŋ thïn. Lakin sabar, acan nu mony rac. Ba thut. Ku aca ye looi agɔ̈th, ku aca ye looi ba kɛ̈k ke en, ku aca ye lɛ̈k en ke jiɛɛn yïn, yïn dït nɔm yïn rac. Lakin nyïïr kuan ë mën thiin ë thap, acan bï nya. Bï tïŋ raan dït nɔm ke bɛ̈n ka cï lueel la ka ruääk ke en cï wïc bï wel kɔc, acan bï raan wën bï jäl ke met puɔ̈u. Alueel path ŋö bä looi, yïn ugly moc kën tïŋ abä nɔm atup bï kuala, yan ago gual tiɛŋ ke tawali straight away, wala kɔŋ kaŋ waar yic ya. Ka tïŋ. Na bï ka la ka luel ka uncle. Monydït bï ja bɛ̈n tënɛn. Ka jal lac nhom, jal ye këde cï bäk wä puɔl, ke jɔl puɔl dɔl ke ɛn kënë. Ku jɔl ë nyany cä thut ye nyan pɛɛi ŋu kënë, ye ŋö däm dhuk ka pïïr, wala ke jal ë tëde kan kën guöp, la ke yïn ë wiëc mën yïn atïŋ tɛ̈wën. La cie yïn ë tiɛɛt tɛ̈wën guan ë tïŋ atïŋ ke yïn tiɛɛt. Ku ke monydït cï dhiɔp, na tiɛŋ ka, ke cie monydït, cie mathawa dï dhatu. Ku aca jal gam këya, jal gam këya, monydït puɔ̈u miɛt, acï nya thut nyan kuc riɛl apɛi, ku jɔl jal. Na jal lɔ̈r Ayup la nyïïr ka, kɛn jal bɛ̈n ku ya lan thon ë jam miɛt anhom, ku jal nyuc lɔ̈r gem kädiäär dï tɛ̈n. Jal lɛ̈k nyïïr kiën cath kɛn, jal lɛ̈k ka wek kädɛ, rɛ̈t të le wek lä. Duɔ̈kkë lueel a ɣok rɛ̈t tɛ̈n, ku jal nyuc, bï jal amat bï rok kädiäär dï dë. Ku jal monydït athon ë jal lɛ̈k keek la tïŋ cɔl ɣok, nyan cɔl ɣok rɛ̈t tɛ̈n. Na wïc an, ke bä yök tɛ̈n, bä rot kual monydït bɛ̈n. Monydït ëbɛ̈n nyin en ye gëëŋ ka la wai en ye tuɔɔm, ku jɔl nyin gëëŋ ka la wïc an, wät nyan cɔl ɣok këdäŋ nyan ë tɛ̈n, wala ya tïŋ ɛn daai en, ku cï daai ɛn, acï rot tiaan ëbɛ̈n. Ka tïŋ. Na nhiak ke le wät nyan riël ca thuk ruath thiëëk, ke cie nya path, wala nya ca nhiaar, aca gam. Ɛn cï jäl ke athiɛɛi monydït ë. Monydït ë ke puɔ̈u riäk ke ɛn. Ku acïn kë rac ca lɛ̈k en. Ku jɔl a kɔc rac ke acïn kë ya lɛ̈k keek, aya lueel ke dhiëët path ruäi wok, dhiëët ruäi wok, wek ka cie dhiëët riël cak tïŋ wɛ̈t kä. Yeŋö jal an wek wuɔ̈c këya? Ke wek nyïïr kä. Të cï moc bɛ̈n tɛ̈n raan, moc acie kuɔc jam wek miɛ̈thkiɛ̈. Piny acï riääk en kan, na jɔl a bɛ̈n mony wën, mony wën athut, mony wën ril tör. Mony wën en bï nya ja bɛ̈n thiaak, bï nya bɛ̈n cɔl uncle. Na jɔl bɛ̈n mony wën en bï cï lɔc baai kek family du. Wën lɔc en yïn, ke wuur kek moor, ee ciɛɛŋ moor, ku jɔl a wuur en cï nhiaar. Ku na jal gam yïn nyan cï lɔc kënë ya, bï jal gam bï moor jal mɛt yekö, ku jɔl a wuur, ke piɔ̈ɔ̈du apath apɛi. Ke piɔ̈ɔ̈du apath apɛi tënë Nhialic. Ka tïŋ. Ke yïn wek nyïïr kä, duɔ̈kkë ye looi kë cït kënë, kë cït kënë kɔc rac. Tën nyan kë cït kë looi wäthɛɛr, ake nyïïr wäär piäät piny Muɔnyjäŋ bäny bïth. Ka tïŋ. Ake nyïïr wäär cie piäät acie kaŋ tueŋ mën mën, ku ake nyïïr ë piäät ëmën pïïr nyɔl nyɔl piäät acie la tueŋ. Ke wek nyïïr kä, moc acïn jan cï dhiɔp. Wek nyïïr cä wek jam ke ɛn, moc cïn jan cï dhiɔp. Kë bian ka cï thöl thok, wek baai, baai kan ala kärac. Junub kan ala kärac, cɔk anäk kɔc, ku jɔl a puɔ̈r wäär në ca lɔ kɔc akëc cak pur. Aŋuɔr jɔl ka juak yic, aŋuɔr jɔl ka juak yic. Yɛn, fananin ya lac lueel fananin, even including me, ɛn fanan, fanan kuc riɛl apɛi. Lakin ɛn cie këdï wak ɛn, lakin ɛn cï kɔc juac pɛi aca ke kɛt, wek kac kua. Fanan cï këdäŋ agɔl path, cïn Nhialic cï en yiëk nhom, nhomden ë luɔi yuth can bï kɔc dhɛl tuɔ̈k ka cï lɔ. Wak Yɔn Kudise wäär, cï ket käŋ, acï bɛ̈n ayith. Acï bɛ̈n ayith. Ku wäär en lueel la kɔc abï cuäŋ ke wëu. Jɔl lueel, ku wäär en lueel kɔc abï cuäŋ ke wëu, en lueel. Wär wak abɛ̈n kat anhom. Wak den wäär en lueel. Ai, Nhialic o, ŋu ben wak Jɔn ben en kat, wak den wäär en lueel. Oh my God. Jam kuan yök nɛn cï puɔ̈u miɛt ë ye lueel, ku du rot acïn kën cak rɔm ke yen ya. Lë pan en wäär en lueel pan ë kɔc pur thïn. Pan ë kɔc pur thïn. Ba tiɛŋ ke, ya, bɛ̈n ai. Ba tiɛŋ ke pan puɔth cï guiir, pan ke kɔc luui yen pan nɛŋ jiɛk. Ba tiɛŋ ke pan thöŋ ke panda, pan cieŋ kɔc luui yen pan nɛŋ jiɛk. Tole wek thanda ke bï kɔc jäl mur puɔ̈r, bï ya ŋɔ̈th ke raan guiir rac ke kɔc dïïr. Ŋuïn man diɛɛr wëu, an diɛɛr ke bï dhɛl thiöök, ku bï cïn ɣɔɔc, bï raan bɛ̈n cuaŋ ke wëu. Kɔc aa diɛɛr ke thök dhɛl ë raan wëu yen bï ya cät, ku ya dak röt cät. Ku wäär kïn mïthiin acï röt bɛ̈n looi wek baai. Please. Puɔ̈rkä, nɛŋ ke bɛ rin cï döŋ, të cï kɔc jäl ëbën, ku nɛŋ kɔc rin cï döŋ, ku der wei yic bäk pur. Ba yï lɔ ke riääk wek kackiɛ̈. Ke yen en kën wiëc ku bä lɛ̈k week. Käŋ thïn ba ja bɛn mat thïn, cie käŋ dït tëde kë thïn nyɔɔt path. Wäthɛɛr pan Muɔnyjäŋ. Raan dɛ̈t kïn. Aya niɛk këden ɣeep kërac ye guöp pɛi, lakin ye nyäŋ piny ku le tïŋ kë raan dɛ̈t en ye la tïŋ, ku ke wën ake en cie tïŋ ëbën, ade yen anɔŋ guöp ɣeep. Ke tïŋ. Ke yen nyïïr aa cath, ku jɔl a riëny thii, ku jɔl ke rɔ̈m. Ke nyïïrkä, anaŋ ë nyan cɔl Agɔɔk, Agɔŋ Majɔk. Ku jɔl a riëny thii, anaŋ ë raan cɔl Agɔŋ Wɛk. Na jɔl ka cath ka riau riëny thii, ŋö? Ke jal jam jɔl rin lueel, ku jal nyathut, cï nyan cɔl Agɔŋ Majɔk, jɔl Agɔŋ Majɔk. Ala yïn, yïn cie Agɔŋ wɛk, ka cï thut. Go la ke piŋ en Agɔŋ Majɔk, go le, bï rɔt miɛt cïn aŋ. Go Agɔŋ wɛk thiëc la, ye ŋö Agɔk? Ye ŋö min kërɛk bï rɔt amiɛt cïn aŋ? Ala ye gaakdiɛ̈, en cï gaakdu wuɔ̈r. Gaakdiɛ̈, ke yïn Agɔk, en cï gaakdiɛ̈, en cï wuɔ̈r, abä rɔt kuc amiɛt cïn aŋ. Tïŋ na yen acɔl Agɔŋ wɛk ku Agɔŋ Majɔk, ku ë rɔt miɛt cïn aŋ, ye ŋö en rɔt miɛt cïn aŋ, ku yen Agɔk tëm na Agɔŋ kën. Mafurut bï gam path ku lek nhial ka luɔi. Cï min cï Kon Madiŋ ë gam ka Kon tiɛŋde. Ku cï min cï ɛn ë gam ɛn, ya. Ë ya woŋ wöl ku bol wöl, cien tëde kan. Ɛn acï jam path tën muɔ̈th yic, akuc këdiɛ̈ lui wala cï lui, almuhim ba jal yök la baden. Thank you. Wɛ̈t cï wek a piŋ. Dɔ̈ɔ̈r nhial ke wek, bye.